Mtanami Oswin Apolis Raitoma Raifetsa Relebohile Mufukenga Aidola Page Itempo Elchunyelwa Uyala Page coach Hugo Bros Osugunege Nela Page Udenilo Namaso Bazokashangala Page Christian Kofane Uyana Msharige Pelage Ongai Pegi Inet Yanage O Christian Kofane Mukaga Pela Page Pampile It's a Sabuga TV. Also, Chino Satellite. Ancho Veresia Battery. One Bisa Mapoisa Gona get Mtanami. Yanage Hugo Bros. Yanage Apolisa. Pagamisa Apolisa for Makanda. Lyle Foster. Liam Shula Pagala Foster. I will pick a shell and I'll go Shurangani. Free head Alea. Ishaga was on Kansas Score. Yanage. Spegala Page Apolisa, e Pagamisa Apolisa, e vi farà pagare Buca, Spegala Lichuba, Raitoma Raifetsa, Pasqua Pani per la che Mufukenga. Pasqua Pani, Raitoma Raifetsa. Pascano Gushuga gonna pasta con il Shalele, e Hambeno Apolisa, Wachola Pagara Raitoma Raifetsa, Mufukenga. Africa, Tatumon Bisa Mapoisa Gona get Mtanami, Raitoma Raifetsa, Utio Shinja Pagomshalo, Gona get Fiore Ampura, Nuhutolo, we are Shoshela, Buena Eswa, Yanago no Shogan Skulta. We are no Shogan pass, my Aliega, July Foster, now Mukabini Hale, as Penali Chubaga Foster, 18 VAR, Ogubuli Yagi, Joe Foster, Ebeza Gukabini Hale again in Kuta, Ebeza Gukabini Hale again in Kuta. Pegaka Shell Nago Shunagane, a on side to Cabini, a on side to Cabini, Page Cameroon, Mamajo Nagita, Oyela Page Osenkenile, Spegapage Namaso, Ufra Page Mamajo Nagita, a VIP, this Chaifanaba, a VIP, I will Pegaka Shell Nago Shunagane, Gangana. Spegala Page Polaki, Brian Pumo, Pagami Sam Pumo, Azofna Makanda, 7th Pagamufa, Spegala Lituba, Baleba, Nalituba, Karagata! Ea Salelua, Enkilanti, La Page Elandana, Yenage Junior Chamadeu, Ulikipile Lyle Foster, La Tola Ubaleba, Utiel Place Ubaleba. Uno Shinchi Usbisi, Wakule Tunya Uchamadeu, we ask what to go. Liamaga and Pelaga equally, Umshaligan Bugeli on a Pumanga on time. Line Hutolo from La Pagana Gita, not to the pass. Spegala Page Pascanogusho, Itola Page Afom. From Gimaji, Hamamato Teswa, 7th Pagamufa, Sebonga Gesana, Epong Afom, Otun Gesana Wako, a Kofane, Wednesday Shani, Isamagan and Gusha, Nangama John Pumo, TLP, a Kagamufikanga Pump, Yonagay TLP, a Wena Swan Pumo, Paganing Africa, and we are getting a Shinjanga, is a Kubanga defender Ayoge 05. La Page Emufa, Spegala Page Balepa, Pascano Gusho, Pata Boxina, Nalituba, Indo TLP. Indo TLP. Balepa, Wakipi Pascano Gusho, Balepa, Wabona Una, Africa, Alchimela Page Pambele, Namuna Maso Gemange. Spegala Pagana Maso, we from La Pagana Gita, Angel Cross, Karagata! Christian Kofane, Yata TV. Smisi, we from La Pagan Gesana, Spegala Pagana Gusha, non Moshogana Skulta, Angel Cross, Nanituba, 7th Pagamufa. Pogai Pasi, TLP, Panzis Moshis Cat. Now take a look at the electoral in Africa.
Lyle Foster ibizobheka ke lapha ke iVAR ibizobheka ke iVAR kuleli yabhola ukuthi ke njoba ke elilande ngale ndlela uLyle Foster uzothaya lapha ke kuleli yabhola uzobuna uzobuka uzobuna uzobuka uzobuna uzobuka uzobuna uzobuka uzobuna uzobuka uzobuna uzobuka indoda epasi indoda epasi ke Cameroon nangu umphumo ke manje uhlanga ejubane yena ke umphumo wenze njani uyahamba ke umphumo sibheka phakathi ebhola leCameroon umphumo phakathi eboxini nalithuba indoda zameyekuza indoda zameyekuza unikini ikhanda kufanele Christian Khofane ebe onside Christian Khofane walithola kahle leli bhola bekumele ke ehlanganise nenet kodwa ke lamhlula ke uChristian Khofane nathi kule yaphasa liphakathi eboxini Modiba nalithuba we enhle icross kaModiba uyalishweba Lyle Foster usithela ngomkantsha Lyle Foster Lyle Foster akwenziwa ke lokho ke kulompempe akabekwa sidalo ke izandla umsizi kalompempe nanti ke phola ke lidliwe kuye lapha ke uLyle Foster lidliwe lapha ke uShemalone uyiwele ke Shemalone uthi ke ungasonde hayi khona Lyle Foster ngeke phakamisa uPrimo Modiba unelo khadi uLyle Foster unelo khadi uLyle Foster uzomele ke agawule ayibheke akupheke lapha ke Evidence Makgopa mahlayeni shaphakathi lapha ke Evidence Makgopa iyo ke ngempela ngaphansi kwencindezi izama ukubuya ke kulomdlalo uyayiphakamisa Ronwen Williams liphakathi eboxini nalithuba cishe umkhonto wakho wasekhaya cishe umkhonto wakho wasekhaya uthi uyabuya futhi Evidence Makgopa